nangli lang sangbom chelong unde te alo pu i. Nangsi nangli lang ma nangchingdetlo. Osomar koson ne, koben ne, nangchingdetlo. Nang rong aso nangli ke? Neli Borpuson. Amat nangli men, nangli men, nangli kur neli men Sarsing Tisso. Borpu. Komat abahal lo, sangthar na, ada si nanglang. Si nanglang Hanse ya. Amat dak bang angtar long pon ejar elo amat nelitum bang hem chedamlo. Hem chedamlo anke nelitum bang ta pu Nepali rong arut na pu Langbenso kele he. Halaso arut ma hapu bang atum hapu ta tovar mesen pu thandun ma hapu kedamlo. Amat kepho longlok la block office pu nangkarlu longlo. Nelitum bang darleng aparlu bike pen oso du bang thom. Pare dumper pen bang thom pen ham Baithalangso pen kevanglo. Amat pu ma nangtong rup ya le. Nang pen lang van gari ya, dumper ya? Baithalangso ahin pensi vang, nang pen ani chindedet. Ni kevan? Sangti van. Sangti mane kopi gari lo, mane tovar atum ma, tovar atum ma. Kopi atum ni chini ndi. Sangti keroi, ke dumper gari. Dumper lo di. Tangte non koton, lason bang, akhun thedung kepho ke komat abang lo? Akhun thedung pu la neli chor abang si, akhun abang. Amen, amen koson? Amen than-ik tha. Neli chor amen Julin Jaipi. Ante oso aphan abang ta ro ponlo ma? Oso abang ta asapso akeng nong, asap poksi dolo anta la balan edetlo he. Non alangtum si dak doctor medical along ta nangchevanlo. Iso hai ta nangchelanglo amat neli choningri pu abang la gari abang neli ke akimi nam neli la ta second hand si chonam chot. Ke non bonai neng pute bonai ta bonai nelo gari abang. Mala si koson ma. Gari number nangli nangpangthekdun ma? Gari na, gari mane gari ta hadak si dolo block alongsi. Non ta he? Nangli gari pen dumper abang he? Oh, kalang. Ke non amat la gari abang. Pana por ma lam lam tong. Apor 12:30 along, 12:30 along lo ba. Wrong side ma kevang dumper abang ya? Wrong side mane kache-cross puri si ladak. Office along pu tovar chipden home mati. Mane nelitum ta arleng karlulo gari thengle bang kanang thelong di nelitum ha. Dumper abang kevang len u. Pare pu che-cross lo inglen u pare son yom ni berek khang pu bon pulo la bang da berek khang kedo direct vanglo ma abai pu men nangtong. Ante non la gari ketong along, nangli chor aphan kekoi along ke aripi pine kepho lason telo ma? Aripi kepho bang chingdetlo, chingdong ni de. Dong ipin lo he. Nang amik nang lo. X-ray kori pulo. La gari number. Ta, ta. Ita gari na bi ko. 02 DC 1971. Non ephong pui khat eh. AS 02 DC 1971. Amek kepho akeng nong, akeng nong pupu lo amek lo. Asap oi bang. Te doctor atum pilo pu kelong, press pon-i pu ma? Lahai bang lamang nang pupe la. Si chelang aphan tangka poisa cherap ma? Lahai bang la alangtum si nangchevanlo ladak bang eh, ison son ke bang si nam nam le. Non la accident kepho det abang lam ningje un ma un-e non mane? Non bang koson. Kan itum 150. 150, ti? Lam lo pu.